Kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır. 12 Eylül 1980 askeri darbesi toplumun üstüne karabasan gibi çöktü. Daha ilk günlerde başlayan operasyonlar ve geniş çaplı tutuklamalar ile ülke adeta açık hava hapishanesine çevrildi. 650 bin kişi gözaltına alındı. 1 milyon 683 bin kişi fişlendi. 7 bin kişi idam istemiyle yargılandı, 517 kişiye idam cezası verildi ve bunlardan 48'i asıldı. Siyasette sivil hayata geçmek için 6 Kasım 1983 tarihinde genel seçimler yapıldı. Bu süreçte normalleşme adımları atılırken 15 Ağustos 1984 yılında Eruh ve Şemdinli baskınlarıyla PKK silahlı mücadeleyi başlattığını duyurdu. ...1986 yılına gelindiğinde 12 Eylül askeri darbesinin açtığı yaralar ve Kürt coğrafyasında yaşanan insan hakları ihlalleri gün yüzüne çıkmaya başladı. Aynı zamanlarda olağanüstü hal bölge valiliği kuruldu. Bölgede çatışmalar artmış, halk yerinden yurdundan edilmeye başlanmıştı. Ardından bölge valiliği uygulamasıyla kitlesel sürgünler, köy boşaltmalar başladı. Türkiye'de bunlar olurken sınırın diğer tarafında Saddam rejimi 16 Mart 1988'de Halepçe'yi kimyasal gaz bombalarıyla bombaladı. Halepçe katliamı dünyaya ben verdim. Benim fotoğraflar bütün dünyada. Türkiye'de de sadece benim çektiğim fotoğraflar ve yazdığım yazılar yayınlandı. Bu saldırıda çoğu çocuk, yaşlı ve kadın olmak üzere 5000'i aşkın insan yaşamını yitirdi. Binlercesi ise kimyasal gazdan kötü biçimde etkilendi. Bu saldırı sivil nüfusa karşı yapılmış ve insanlık tarihine geçen en büyük kimyasal saldırıydı. Katliamdan kaçarak Türkiye'nin güneydoğu sınırından içeriye giren binlerce Kürt, yaşlı, kadın ve çocuklar bazı illerde kamplara yerleştirildi. Türkiye'de ise PKK ile devlet güçleri arasında süren çatışmalar düşük yoğunluklu bir savaşa dönüşmüştü. Sivil halka yapılan hakaretler, türlü dayak ve işkence çeşitleri her geçen gün artarak devam ediyordu. Ocak 1989'da Cizre'nin Yeşilyurt köyünde askerler tarafından köylülere dışkı yedirme olayı bir anda şok etkisi yarattı. Bu yeni aşağılama ve işkence türü Türkiye'de olduğu gibi dış dünyada da pek çok kesimden tepki gördü. Bölgede görevli Tuğgeneral Altay Tokat, gazetecilerin önünde açık açık şunları söylüyordu. Güneydeki komşumuz 50 yıl kendilerine karşı savaşan insanları bir operasyon ile hepsini yok etti. Biz de istesek onları aynı şekilde yok edebiliriz. Kendi sistemim uygulandığı takdirde değil insan, ot bile bitmez. 12 Eylül ile birlikte yurtsever sol örgütlerin kadrolarının birçoğu cezaevlerine girmiş, diğer bir kısmı da yurt dışına çıkmıştı. Ülkede kalanlardan bir grup cesaretli bir adım atarak önce 1 Nisan 1988'de İstanbul'da Medya Güneşi dergisini çıkardı. Ardından diğer bir grup Aralık ayında Ankara'da Özgür Gelecek dergisini yayın hayatına soktu. Bu gelişmeler Kürtler arasında büyük bir sinerji yarattı ve kısa süre içerisinde Kürt gençlerini de harekete geçirdi. 1989 yılının başlarında İstanbul'da Halk Kültür Derneği ve ardından da Yurtsever Demokratik Kültür Derneği isimli Kürt dernekleri kuruldu. Böylelikle Kürtler arasında bir toparlanma dönemi başladı. Kitle ilişkilerinde ve çalışmalarında artık yeni bir dönemin kapısı aralanıyordu. 26 Mart 1989'da Diyarbakır'da yurtsever kesimin adayı Refik Karakoç, bağımsız aday olarak girdiği seçimlerde önemli bir başarı gösterdi. Karakoç'un bu başarısı esasında tüm yurtsever kesimin başarısı ve aynı zamanda darbecilerle bir hesaplaşma niteliği taşıyordu. Seçim çalışmalarında yakalanan bu birliktelik Kürt siyaseti içerisinde yeni umutları aşıladı ve yurtsever sol kesimler arasında yeni işbirliklerinin yolunu açtı. 7 Haziran 1990 tarihinde Halkın Emek Partisi'nin kuruluşu bu umutları daha da arttırdı. Türkiye'de siyasi arenada ortam ısınırken Orta Doğu'da kazan kaynıyordu. 1990 yılı Ağustos başında Irak birlikleri Kuveyt'i işgal ederek Körfez krizine neden oldu. Bunun üzerine Amerika ve müttefikleri 17 Ocak'ta Irak'a yönelik hava saldırılarıyla Saddam'a karşı 1. Körfez Savaşı'nı başlattılar. Saddam bu durum karşısında mecbur kalıp Kuveyt'ten çekildi. Ateşkesin hemen ardından Mart ayında güneyde Şii Araplar, kuzeyde Kürtler ayaklanıp yönetimi ele geçirdiler. Bu durum hem Güney Kürdistan'da hem de genel olarak Kürtler arasında büyük bir coşku yarattı. Di wê demê de bi raperîna Kurda ku pêncê Adara 1991ê li Ranyayê dest pê bû. Duhok û Silêmaniyê û Hewlêr hat rizgarkirin bi destê hêzên Pêşmerge Bereya Kurdistanî. Ne var ki Saddam'ın işi bitmemişti. Saddam kuzeydeki Kürtlere ve güneydeki Şii Araplara yetecek kadar Cumhuriyet muhafızını ve zırhlı birlikleri harekete geçirerek ayaklanmaları bastırdı ve yeniden bölgeyi denetimine aldı. Piştî wê Saddam Husên li him li Şiiya vegeriya him li Kurda vegeriya. Êrîşek mezin dest pê kirê. Heta em dizanin ji xêndî Silêmaniyê û Hewlêr û Duhokê Kerkûk jî ketibû destê Kurda. Hêzên Saddamî bi êrîşeke mezin Kerkûk ji destê Kurda derxistin, hatin heta 10 kîlometre nêzî Hewlêrê Quştepe. Kürtler bakımından Mart ayındaki zafer, Nisan ayında yenilgiye dönüştü. Yine kimyasal silah ve kitlesel bir kıyım korkusuyla bu kez kentleri de boşaltıp sınırlara yöneldiler. Daha önceki göçleri de geride bırakan bir trajedi yaşandı. Pour régler l'ensemble des problèmes du Moyen-Orient. Bu trajediye ilk uluslararası tepki Mitterrand'ın çıkışıyla Birleşmiş Milletler'den geldi. Ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplanarak Irak'ı kınayan ve Kürtlere insani yardımı öneren 688 sayılı kararı aldı. Bu Birleşmiş Milletler tarihinde Kürtler adına bir ilkti. Sınırda bekletilen binlerce çocuk, yaşlı, kadın soğuk ve açlık sebebiyle yaşamını yitirdi. Bu durum Türkiye'de de Kürtleri ayağa kaldırdı. Ev ya li ser Kurdê Bakur jî li ser Kurdê Rojhelat jî tesîrekî mezin çêkir û hestê alîkariyê hat holê. Kurd di wê demê de li hev xwedî derketin. Yanî li her çar parçeyê Kurdistanê jî êş bû yek. Kirin wê gavê li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê hema hema li her bajarî cihê Kurd lê hebûn kampanyaya alîkariyê dest pê bûn, ji xwe ber dest pê bûn. Wê demê belediya jî dest pê kirê Kurda gişa karsazên Kurda. Me jî li Stenbol wê demê em wek aliyên Kurda, aliyên siyasî û sivîl û kesayet û karsazên Kurda di nav muhaweleyekê de bûn, hewldanekê de bûn. Me wê demê sê kovarên ku Kurda derdixistin hebû. Medya Güneşî, Deng Dergîsî û Özgür Halk. Û dor û berên Kurda, rewşenbîr û siyasetmedarên Kurda jî aktîvîteyê wan hebûn. Ev bi hewla çend kesayetên serbixwe, zêdetir jî ez karim bêjim rehmetlî Hesan Denîz karsazê Kurda bû. Bi hewla wî wê demê em her sê aliyên her sê kovara û hinek siyasetmedar rewşenbîrên serbixwe me civînek çêkirê, me got ka em karin çi bikin. İstanbul'da gerçekleşen bu toplantıda Soykırımı Önleme Komitesi adıyla bir komite kurulmasına karar verildi. Vê komîtê yekemîn alîkarî da pêşiya xwe. Yani em kanin çawa alîkariya wan bikin. Û em vê demê em ketin nav Îstenbulê ya yekemîn pere, betanî, kinc, xwarin û vexwarin tovkirin bû. Me gelek jî alîkarî top hev dikir û lê me dixwast ki em bi xwe bigirin û bibin ji bo birayê me yên ki koçber welatê me bûn, welatê xwe bûn. Sadece ekonomik düzeyde değil aynı zamanda siyasal düzeyde de bir kenetlenme, bir seferberlik ruhu oluştu. Kuzey Kürtleri arasında büyük bir yardım seferberliği başlamıştı. Başta Kürtler olmak üzere duyarlı tüm insanlar yardım çalışmalarını dört bir koldan sürdürdüler. Toplanan bu yardımlar kamyonlarla sınır bölgelerinde bekletilen halka elden dağıtıldı. Ayrıca bu komite ilk adımda mültecilerin Türkiye'ye kabul edilmesi için bir kampanya yürüttü. Aynı zamanda halkın dikkatini Kürt soykırımına ve bu büyük göçe çekmek amacıyla İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Iraklı Kürtlerle Dayanışma Gecesi adıyla bir gece düzenledi. Geceye 5000'i aşkın insan katıldı. İstanbul'da bulunan HKD, YDKD gibi Kürt dernekleri ve dergilerinin taraftarları, üniversitelerdeki Kürt öğrencileri bildiri, yürüyüş ve forum gibi eylemlerle halkın dikkatini bu noktaya çekmeye çalıştılar. Ji bo çapemeniyê jî ku em li Sultanahmetê mîtîngekê çêkin û belavokekê jî binivîsînin û bira ev belavoka me em li postaxana Sîrkeciyê bişînin dadên mezin, parlamentoyê, reîsî cumhur û Parlamentoya Ewropa û rojnamevayê dinyayê û çapemeniya dinyayê û Amerîka bira em dinê bi vê jenosîtê bihesînin ku ev jenosît çêbûye û Kurdên belengaz bê xasî, tazi, xaliçiya û baniya gerandine hatine welatê xwe li sînorê xwe jî qedexe derxistin. Helbete piştî ku piçek jiyan normalîze bû hinek vegeriyan ji wî xelkî. Me jî evê komîta rêlbergirtina jenosîda Kurda me alîkarî kiribûn, hindek me xebatên civînî çapemeniyê jî kiribûn. Lê me got ev hewla baş e, hewlek baş e em vêya ranewestînin, em dikarin vê çawa berfirehtir bikin. Wê demê ev komîte ev biryara girt ku li Stenbûl hemû aliyên Kurda yên siyasî xêndî ev sê kovarên ku derdiketin her yekê li gor xwe mîsyona xwe yê siyasî hebû. Xêndî wan hemû aliyên Kurda yên siyasî, kesayetên siyasetmedar, rewşenbîr û nivîskarên Kurda em em civînekê bikin. Em bizanibin ka em karibin bi hevdu re xebatê hîn berfirehtir, hem ji bo rewşên bi vî rengî û hem jî bi giştî ji bo pirsa Kurda em bikaribin dest bidin hev û em platformek mayînde çêbikinê. Kürt aydınlarının ve siyasilerinin geniş katılımıyla yapılan bu toplantıların sonunda 20 kişiden oluşan Kürt Hak ve Özgürlükler Girişim Komitesi'nin kurulmasına karar verildi. Komite ilk olarak Şerafettin Elçi, Medet Serhat gibi deneyimli Kürt şahsiyetleriyle Ankara'da genişletilmiş bir toplantı daha yaptı. Artık tartışmalarda genel eğilim netleşiyordu. Di va civîna de teqrîben ez karim sê fikrên cuda derdiketin holê. Hineka digotin em partiyekê ava bikin, wek partiyek dor û berê Kurda, partiyek li gor şerdên heyî kar bixebite. Hineka digotin em bikin platform, wek platformek Kurda em karibin yanî di rewşên wiha de û tiştên dî de em hevdu re alîkariyê bikin, em yek helwest bin. Hineka jî digot em bikin weqif. Bi vî hawî gelek civîn hatin kirin. Di encamê de civîna dawiyê de münaqeşe hat kirin ku ev wek weqif bê avakirin. Kürtler de bir vakıf kurmayı gündeme getirdiklerinde ben bunu sevinçle karşıladım ve derhal onayladım. Kürt Kültürünü Araştırma Vakfı. Çünkü Kürtlerin artık kurumlaşması, örgütlenmesi gerekiyordu kültürel bazda da. Di wê civîna dawiyê û çaxa biryara weqfê hat dayîn dorûbera Özgür Halk ew dorûbera siyasî jê vekişiyan, ji vê xebatê vekişiyan. Daha işin başında komiteden ayrılan bazı kişiler komite ve girişim hakkında yalan yanlış bilgilerle yazılı bir kampanya başlattılar. Komitenin kalan 14 üyesi bu kampanyayı yürütenlere bir basın açıklamasıyla cevap verdi. Komisyon dışarıdan gelen bu saldırılara rağmen çalışmalarını kararlılıkla sürdürdü. Vakıf kurulması yönünde oluşan eğilimin tartışılıp karara bağlanması için son olarak geniş katılımlı bir toplantının yapılmasına karar verildi. Ve toplam 571 Kürt aydınının isim ve adresleri tespit edilerek bunlara çağrı metni yollandı. Davet etmediğimiz birçok yurtsever, devrimci, demokrat Kürt'ün varlığını kabul ediyor ve bunları daha çağıramadığımız için, unuttuğumuz için biz kendimizi eleştiriyoruz. Bunu doğal kabul ediyoruz. Ayrıca belki zamanlama da kötüydü, onu da bilemiyorum. Fakat bu kadar büyük, yoğun bir kışın olacağını ve özellikle Kürdistan'ın uzak şehirlerinden buraya gelecek olan arkadaşlarımızın yolda kalacağını da düşünemezdik. Buna rağmen bu toplantıda bulunan insanlar öyle zannediyorum ki Kürdistan'ın zengin mozaiğinin temsilcisi olarak burada yerlerini almış bulunuyorlar. Toplantıya katılabilen 185 Kürt aydını ile gündem enine boyuna tartışıldı. Değerli dostlar, neden vakıf? Yukarıda saydığımız hizmetleri yürütebilmek ve kurumlaşmış bir aydın hareketi oluşturmak için dernek, vakıf, meclis, hak ve özgürlükler hareketi, şirket veya enstitü gibi bir kurum oluşturmak gerektiği komitemiz bu kurumlaşma biçimlerini tartıştı ve amacımıza en iyi hizmet edebilecek kurumun vakıf olacağı yönünde fikir birliği oluştu. Tabii bizim o dönem böyle tartıştığımız en büyük konu daha çok siyaset sınıfından gelen insanların kuruluş komitesinde olması nedeniyle vakfın ismi ile ilgili çok ciddi tartışıldı. Sibê dest pê kir hetanî êvarî û ew gengeşiyê de dîsa ew kesên wek Abdurrahman Dürre, Apê Feqî ramanê wan de dixwastin ku tiştekî wisa nebe. Ne hevciyek ku hûn tiştekî wanî bi resmî û bi fermî ser li dewletê xin û li dewletê erênê bigirin û tiştekî wisa çêkin. Me jî got na em dixwazin dewlet dibêje ku îşte kesî sivîl karê sivîl li bo Kurdistanê nake, kes bi nameya xwe ser lê nêxe, îşte bi dizi dikin, eşkere nakin, bi navê rêxistina dikin, bi navê komela dikin, navê wan tim tim dizî ye. Me jî got na em ê bi eşkere, em ê nama xwe derxin û bi ser masê din em ê bêjin em, em, em bi vî, vî, vî mêjî em dixwazin ku em waqfekê çêkin. Bu tartışmaların sonunda Kürt Hak ve Özgürlükler Vakfı adı ile bir vakfın kurulmasına karar verildi. Katılımcılar bu kararın tarihi bir öneme sahip olduğu kadar barındırdığı risklerin de farkındaydı. 98 kurucu da her türlü bedeli ödemeye hazır olarak vakfın kurucu üyesi olmayı kabul ettiler. Yekemîn em vî navî bi navê Kurdî tescîl bikin. Di dîroka Komara Tirkiyê de cara ewil bû di nav saziyekî fermî de peyva Kurd derbas dibe. Sed sal bû ku di kanûnê dewletê de ê rejimê de navê Kurda tune bû, di kanûna derbas nebûbû. Em karibin bi rastî û bi dilkî paqij doza xwe bikin. Çok, bu çok büyük, bildiğimizden daha büyük. bir Tarih bunu da büyük bir önemle yazacak diye düşünüyorum. Burada eşsiz fedakarlıklar, insan üstü çabalar, burada çok yiğitçe çalışmalar söz konusu. Kürt Hak ve Özgürlükler Vakfı'nın kurulmasının karara bağlanmasının üzerine 10 kişiden oluşan bir hazırlık komisyonu kuruldu. Komisyon bir yandan vakfın kuruluşu için gerekli hazırlıkları yaparken diğer yandan da çalışmalar hakkında kamuoyunu bir duyuru ile bilgilendirdi. Tabii bu vakfın resmen kurulabilmesi için de resmen kurulabilmesi için de vakıf senedinin Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından onanması gerekiyordu. Hazırlık Komisyonu vakıf senedinin yazımını sürdürürken kuruluş çalışmalarında gerekli olacak bütçeyi oluşturmak için de maddi destek arayışına girdi. Bağış ve yardımlar beklenenin aksine zenginlerden çok İstanbul'da Kürt emekçilerinden ve esnaflık yapan halktan geldi. Sonuç olarak tüm hazırlıklar yapıldı, vakıf senedini tartışıp son şeklini vermek üzere 98 kişilik kurucular kurulu 10 Mayıs 1992 günü toplantıya çağrıldı. Weqfa Maf û Azadî ya Kurdî hat ew nav hat qebûlkirin û ji bo wek fermî jî em vî navî serî lê bidin biryar hat girtin. Helbette di serîlêdanê de du pirsgirêk hebûn. Yek mesela di senedê de, seneda weqfê de hindek gotarên ku li gor şerdê wê çawa hîn siyasî bûn belkî jî ne çerçewa weqfê de ew minaqeşak li ser wê çêbibû. Gördüm o zaman Aziz Nesin Vakfı'nın nasıl engellenmeye çalışıldığını. Aziz Nesin kendi varlığını bir vakıf olarak sürdürmeye çalışıyor. Toplumun emrine vermeye çalışıyor. Yoksullara vermeye çalışıyor. Buna rağmen komünist adı komüniste çıktığı için, sosyaliste çıktığı için devamlı resmi erk bunu engellemeye çalışıyor. Yani vakıf demek sağcı olacaksın, Türk İslamcı olacaksın. Vakıf, vakıf kurabilmek için. Bu tecrübeyle de bundan da yola çıkarak e, Kürt kavmi kuruluşu, kuruluşu sürecinde bu düşüncelerimi, kaygılarımı arkadaşlara anlattım. Bu resmen onanmadan kurulamıyor. Bu nedenle sivri laflar etmek ya da sloganlar atmak değil bizim görevimiz. Bizim görevimiz üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Vakıf senedi tartışmalı haliyle de olsa endişeleri de içinde barındırarak kabul edildi. Sonra da geçici yönetim ve denetim kurulları oluşturuldu. Buna göre başkanlığa Şerafettin Elçi, başkan yardımcılığına Mehmet Ali Eren, muhasipliğe Hasan Deniz, sekreterliğe Yılmaz Çamlıbel, yönetim kurulu üyeliklerine Ali Beyköylü, İbrahim Aksoy, Mehmet Parlak, Refik Karakoç, Remzi Çakın, Mehmet Emin Kardeş, Cemal Özçelik seçildi. Yönetim kurulu tescil işlemi için mahkemeye başvurmadan önce vakıf merkezi için bir yer satın almayı önüne koydu ve bunun için de yer arayışına girdi. Digot dîsa rehmet li kek Hesen Denîz be mêjiyê wî aboriyê yanî hîn baş bû got em mecbûr em bixwazin ku em ciyekî xwe nekirin em nikan vê bibin sêri. Û em Hesen kek Hesen va em li yekemîn li evê li Wefayê bînakek gelek mezin hebû em çûn tam îro te here hotêlek baş lê çêbûye. Tamîr ev xwe pir û restorasyona xwe gelek zêde wî li şînek xwe baş û em çûn 570 û 470 hezar pere li me xwestin. Perê me têra wê nedikir. O günlerde vakıf kasasında 112 milyon lira para vardı. Taksim'de 400 milyona 6 katlı bir bina satın alındı. Mevcut para peşinat olarak verildi. Kalan para da taksite bağlandı. Yönetim kurulu ve bazı kurucu üyelerin çabasıyla bağış toplama ve çeşitli etkinlikler düzenleme yoluyla gerekli para da toplandı. Tabii tescil edilmemiş bir vakıf olarak çok faaliyet gösteremedik. Ancak e, vakfın e, vakıflar biliyorsunuz bir de sermayeleri olmalı lazım vakıfları ve sermayeleri de kuruluşun tescil edilebilmesi için amaçlarına uygun bir sermaye ayırmalar lazım. Yani işte e, çok az bir parayla çok büyük amaçları içeren bir vakıf tescil ettirebilmeniz mümkün değil. Yani amaçla e, ayrılan para e, orantılı olmalı. E, bunun e, bu tescil edildikten biz o dönemde de işte e, bu vakfın sermayesi ile ilgili. Toplamış olduğumuz paralarla da şu anda vakfın merkezi olan binayı satın aldık. Yanî tenê weqfekî çi milkekî fermî ya Kurda di dema 1919 de li Cağaloğluyê yek tenê bû Kurdistan Tealî Cemiyetî, Cemiyeta Tealî ya Kurdistanê bû. Ji wî pê ve ji 1919 û heta roja weqf hatiye damezrandin yekemîn milkekî ya Kurda bû. Ben aynı zamanda hem vakfın kurucusuydum hem de avukatıydım. Yani onu tescil ettirme süreci var çünkü. Vakıflar böyle dernekler gibi kurulup dernekler masasına verilen metinlerle kurulmuyor. O önce noterden 98 tane kurucunun imzasıyla bir sözleşme hazırlıyorsunuz. Onunla mahkemeye başvuruyorsunuz tescil sürecinde. Vakıflar Genel Müdürlüğü de e, tabii müdahil e, şey Vakıflar Genel Müdürlüğü de bu davaya müdahil olarak katılıyor. Vakfın yeri alınmış, tüm prosedürler yerine getirilmiş ve vakfın kuruluşu hazırlanan bir bildiri ile kamuoyuna duyurulmuştu. Bu durum vakıf kurucusu olsun olmasın tüm Kürtlerde büyük bir coşku ve heyecan yarattı. Vakıf vakıf e, mahkemeye tescil için müracaat ettikten sonra e, yani Başkan Mesut Barzani İstanbul'a geldi. İşte e, Şerafettin Bey, Hasan Deniz, Barzani'yi başkanı yemeğe davet etmişlerdi. Tabii bunun karşılığında şey de e, Başkan Barzani de Mesut Bey de bizi davet etti şeye. Güney Kürdistan'a davet etti. Biz bir heyet olarak Güney Kürdistan'a gittik o zaman. Kalabalık bir heyettik. Yani işte Şerafettin Bey zaten başkanımızdı o zaman. İşte Hasan Deniz vardı, ben, Mehmet Parlak, Behlül Yavuz. Oldukça kalabalıktı. Ha? Gittik ve orada e, Mesut Bey, e, Şerafettin Bey bu konuda çok e, naif biriydi. Giderken e, başkana e, çok böyle iyi e, hediyeler götürmüştü, kalemler falan götürmüştü. O da karşılığında bize işte e, Peşmerge'nin düşürmüş olduğu bir uçağın e, camıyla yapılmış bir hançer hediye etti. Sapı hançer olan. Tabii hepimiz çok duygulandık o zaman o hançerden. Yani iki nedenden dolayı Peşmerge'nin düşürdüğü bir uçak ve bir de bize hediye eden bir hançer, Kürt hançeri. Tabii bu hepimizi çok duygulandırmıştı o zaman. Bu arada tabii biz vakıf tescil olmamış ama e, vakfın içindeki bazı e, isimler adına işte e, vakıf e, adına düzenlenmiş gibi Nevruz geceleri düzenliyorduk. O dönemlerde mesela ben hatırlıyorum mesela Mavi Marmara'da yaptığımız Nevruzlara 1000-1500 kişi katılıyordu. Çok uzaklarda bir lahçede gizli. Bir bilgi öğretti bana. Sesimizi çalmışlar bizim. Türkçe düşünüyor, Türkçe konuşuyordu annem. Biliyorsunuz Yılmaz Güney de vatan haini ilan edilmiştir. Ülkesinin köklerinden, insanların bilinçlerinden, yüreklerinden söküp atmaya hiç kimsenin gücü yetmedi. Yeter. Nevroz, Kürt halkı için çok anlamlı bir gündür. Nevroz, Kürt halkı için özgürlüğün ve direnişin sembolü olarak gelmiştir. O düzenlenen tüm geceler full doluydu. e, insanlar aileleriyle, çocuklarıyla geliyorlardı. Ve gerçekten e, oradaki konuşmaları dinliyorlardı. Müzikler eşliğinde halaylarını çekiyorlardı. Bir toplantı, bir e, gece yapalım, yapmış olmak için değildi. Gerçekten evet bir gece yapalım ama e, İstanbul gibi metropolde yaşayan dağılmış Kürtleri de bir araya getirelim. En azından her senenin belli zamanlarında bu toplantılar sayesinde insanlar birbirleriyle tanışsın, kaynasın. Unuttukları, başka yerlerde konuşamadıkları, söyleyemediklerini orada söyleyebilsin, dinleyebilsin, bilgi sahibi olsun aynı zamanda ve ait oldukları yerin e, bilincine varsın. Bu aidiyet duygusu gelişsin. Yani amaç da buydu zaten. Aynı zamanda tabii bir takım e, yardımlar da yapılıyordu. O yardımlar da vakfa gidiyordu. Ama bütün bunların organizasyonun başında Hasan Deniz vardı. Şimdi Allah rahmet eylesin çok genç yaşta kaybettik. Çok acı bir kayıp. E, haksız bir kayıptı. Ondan sonra e, onun hakkını teslim etmemiz gerekir. Onun emeklerini gerçekten böyle saymakla da bitiremem bu konuda. Cejna Biharê, Cejna Kurd, Newroz pîroz be. Kuruluş aşamasında olan vakıf boş durmuyor, bir yandan gece ve çeşitli etkinlikler düzenlerken diğer yandan da tescil ile ilgili süreci takip ediyordu. Mahkemenin Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden istemiş olduğu görüş geldi ve korkulan oldu. Vakıflar Genel Müdürü itiraz etti böyle, böyle bir vakfın kurulması. Yani daha çok hem ismine itiraz etti, Hak ve Özgürlükler Vakfı siyasi içerikli bir isim diye. Bir de şeye itiraz ettiler tabii, Kürt ismiyle vakıf kurmak bölücülüktür dediler. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bu itirazına rağmen hakim davayı reddetmedi, dosyayı bilirkişiye gönderdi. Kimse bir kişilik yapmak istemiyor çünkü başın belaya girmesini istemiyor. O zaman Hüseyin Hatemi diye bir şey var, Arap profesör var, bilirkişi. O, o isteyerek oldu. Hüseyin Hatemi'yi bilirkişi seçtiler. Hüseyin Hatemi bu konuda çok demokrat birisi zaten. Ee, e, Türkiye'deki insanların çoğu, özellikle hukuk camiası bilir kendisini. Ve Hüseyin Hatemi muhteşem bir rapor yazdı. Yani e, Kürt adıyla bir vakfın kurulabileceğini e, e, ihtiva eden bir rapor yazdı. Olumlu bir rapor yazılmış olmasına rağmen vakfın amaç maddesindeki anti-sömürgeci anlayış ve ulusların kaderlerini tayin hakkı ibaresinin siyasi bir talep olduğu, dolayısıyla vakfın siyasi amaçla kurulmuş bir vakıf olduğunun altı çiziliyor ve bunun anayasaya aykırı olduğu belirtiliyordu. Bunun üzerine toplanan yönetim kurulu raporda itiraz edilen konuları göz önüne alarak vakıf senedini revize etti. Piştî hewlek gelek dûr û dirêj bawer dikim çar sal wan derbas bû yan 92ya de serî lê dabûn 96a de êdî nav hat guhertin Weqfa Lêkolîn û Çandî ya Kurdî Kürt Kültürü Araştırma Vakfı bi wî navî û bi senet hat serûberkirin. Û wê wê rojê rêveberên waqfê û heval mevalê me yê waqfê me got em ê vê pîroz bikin. Û em çûn li Yeniqapı me li restorantekê şûnek xwe re veqetand û me ew biryara waqfê pîroz kir bi şênayî û em bi kêfxweşî wê şevê hetanî saet 15 yek du du em li wê derê bûn û me ew roja rojek pîroz kir û me got ev rojek pîroz e. Saddam'ın saldırılarından kaçıp sınırlarda biriken Kürtlere yardım için bir araya gelen Kürt aydınları ilk defa Kürt milli bilinci ile bir irade oluşturdular. Din, kültür, mezhep ve siyasi farklılıklarını bir kenara bırakıp Kürt soykırımını önleme komitesini kuran bu irade vakıf çalışmasını da sonuca ulaştırmayı başarmıştı. Kürt halk, Kürt aydınlarının inatla ve azimle yürüttükleri ve Kürt halkına armağan ettikleri tarihi bir kazanımdı. Bu tarihi kazanım bütün Kürtlerin hanesine yazıldı. Artık kırgınlıklar bir yana bırakılmış ve 4 yıllık hukuk mücadelesiyle kazanılan zafer tüm taraflarca sahiplenilmişti. Her şeyi bu Kürt kelimesini oraya koyma biçiminde e, götürdük biz hep. Yani insan işte sen rızgarıcısın, özgürlükçüsün filanın yerine Kürt halkının demokratik taleplerini isteyen ve onda kararlı olan insanlar grubu. Böyle götürdük biz. Bi rastî piştî ku bi navê Kurdî ev weqif hat qebûlkirin, eva bes ne serkeftina damezranêrê vê weqfê bûn. Hûn dizanin ji avakirina dewleta Tirkiyê heta îro, dewleta Tirkiyê li ser wê hişmendiya yek welat û yek milet, yek dewlet û yek al û yek ziman hatibû avakirin û heta niha rê nedabû ku Kurd bikaribin li ser nasnama xwe bi zimanê xwe, bi kultura xwe tu xebatek fermî jî bikin. O dönemde bu vakfı kurabilmek, bu çalışmanın içerisinde bulunan insanların gerçekten yürekli davranmalarından kaynaklıydı. Bir de bedel ödemeye hazırdı bu insanlar. Tescil olduktan sonra biz işte Yılmaz abiyle gittik. Vakfa Telefon İdaresi'nden imza sirküleriyle birlikte Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı adına bir telefon aldık. Ve işte eski telefon rehberleri vardı, takoz gibi böyle. O rehberde bizim vakfın milyonlarca telefonun içinde bir telefon olarak Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı'nın telefonu da geçti. Bunlar bizi çok mutlu ediyordu. Yani bir şey kazanıyordunuz o zaman. İşte mesela Sular İdaresi'ne gidip sözleşme yapmak istiyordunuz. Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı'nı görünce ha böyle bir şey mi olur gibi böyle bir gidip müdürleriyle görüşüyorlardı. Yani sözleşme yapalım mı yapmayalım mı diye. Bu süreçte bu vakıf kuruldu. Bunu önemsemek lazım. Yani bunun altını çizmek lazım. Ne min tenê. Ê ve em teva kêfxweş bûn, em gelekî serbilind bûn. Me me xwe di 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 zemankî î gelekî hêja û serkeftî de dît. Em bi rastî jî ke yanî hingê nayê tarîfkirin kêfa me ku hat çima bi sedsala cara yekemîn ku her tiştê Kurda qedexe ye lê navê Kurd Bi navê Kurd weqifek li Kurdî li Tirkiye di zagona de tê avakirin û tê pejirandin. Bi rastî êdî ne em tenê, temamê Kurda çi li Ewropa çi li Tirkiye bawer dikim ku her kes pê gelekî serbilind bû, pê gelekî kêfxweş bû û xwe bi rûmet dîtin. Ew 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 nayê tarîfkirin bê çiqa qenc bû. Biz Kürt kelimesini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kayıtlarına, resmi kayıtlarına geçirdiğimizde tabii ki bizde büyük bir heyecan yarattı. Ve sadece bizler değil, Kürt halkında da büyük bir sevinç yaratmıştı. Biz bir duvarı yıkmıştık aslında, biz bir ilkeye imza atmıştık. Bu bizim için heyecan verici, sevinç verici bir durumdu. Bunu tabii ki kutlamak bizim hakkımızdı. Biz kutladık bunu. Cara yekemîn bû fermî da wext hatibû damezrandin. Kêfxweşiya wî ew tenê ew dem jî bo me waş bû. Yanî bi navê Kurdî weqf hatiye damezrandin. Nereden bana bir yazı gelse dağın başındaki şeyde ben hemen gidip iştirak ediyordum. Adam Kürt'tü, Kürt'ü araştırma Vakfı Başkanı Yılmaz Çamlıbel işte şöyle düşünüyoruz, böyle düşünüyoruz. Ne diye tekrar ediyorsun dedim, tekrar da yararı var. Vakfın yasal statüye kavuşması büyük bir zaferdi. Bu başarı, Kürtlerin her türlü zorluğu birlikte aşabileceklerini gösteren önemli bir örnekti. Sıra artık iş yapmaya, çalışmaya gelmişti. Li vê biryarê şinda em vê şevê hatin mal û civîn li vê vaqfê çêbû û me got em ê vê navê vê vaqfê ku yekemîn tescîl bî li Komara Tirkiyê em ê bi çapemeniyek mezin û bi hemî cîhanê re û Tirkiye û Kurdistanê re ew kir. Yönetim kurulu kendi arasında görev bölüşümü yaparak başkanlığa Yılmaz Çamlıbel, başkan yardımcılığına Celal Baykara, sekreterliğe Ali Beyköylü, muhasipliğe Bahattin Ayaz'ı seçti. Ve ilk iş olarak İstanbul'da bulunan konsolosluk, sendika, vakıf ve sivil toplum kurumlarını ziyaret ederek vakıfla ilgili tanıtıcı bilgilendirmeler yapıldı. Bu enformasyon çalışmasından sonra yurt içinden ve dışından birçok kişi ve kurumdan olumlu tepkiler alındı. Yine o yıllarda devlet güvenlik mahkemelerinde sürekli Kürtçe tercüman sıkıntısı yaşanıyordu. Buna çare olması için Adalet Bakanlığı, Türkiye Noterler Birliği ve Türkiye Barolar Birliği'ne dilekçeler vererek Kürtçenin Kurmancı, Dımıli ve Sorani lehçeleriyle tercümanlık yapmak istediklerini ifade ettiler. Ardından sıradaki ilk proje olan dil okulu için kollar sıvandı. Başladık çalışmaya. Biz e, e, ilk hedefimiz şu oldu. Yani bir e, dil okulu açmak oldu. Yani dil okulu diyorum bunu özellikle altını çizerek. Dil kursu değil. Dil okulu Milli Eğitim Bakanlığı'ndan e, alınan izinle ancak açılabilir bilinen bir şey ve e, bitirenlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın diplomasını verirsiniz. Biz o e, okul için e, e, İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü Özel Okullar Bölümüne Kürt Kav olarak resmen müracaat ettik. Biz böyle bir dil okulu açmak istiyoruz dedik. Onlar e, bize yazı yaz, e, cevap verdiler. Açabilirsiniz dediler. Binanızı okul olma koşuluna uydurmak e, şartıyla. Bir nizamname vardı. Milli Eğitim'in bize dayattığı bir nizamname vardı. O nizamnameye göre bizim burayı işte tuvaletler, dershanelikler, işte ofisler falan yapmamız gerekiyordu ve büyük masraflarla ve büyük zahmetlerle biz aşağıdaki salonumuzu e, tuvalete çevirdik. Kadınlar tuvaleti, işte erkekler tuvaleti, arkasında derslikler falan oluşturduk. Sonra onlardan da onay aldık burası okul olabilir diye dil okulu. Fakat işte biz gazeteye ilan verdik tam dil okuluna öğrenci almaya başlar iken bize bir yazı geldi Ankara'dan Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. E, Milli Güvenlik Kurulu görüşmesinde e, Kürtçenin e, Türkiye tarafından kabul edilen bir dil olmaması nedeniyle böyle bir okul açamayacağımıza dair. Bu durum karşısında Kürt Kav Yönetim Kurulu İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden aldıkları onay yazısını dikkate alarak planladıkları gibi açılışı yapma kararı aldı. Açılışın yapılacağı gün binayı polis bastı. Gelen polis ekibi binayı ablukaya alarak mühürlemek istedi. Ancak yönetim ile uzlaşı sağlanarak binada sadece bir oda mühürlendi. O odamız iki yıl mühürlü kaldı ve biz bunu yapamadık. Fakat daha sonra işte dil kursları tarzında o dil faaliyetlerimizi yürütmeye çalıştık. Sonra da e, bununla ilgili biz e, böyle e, yani İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bize onay vermiş olmasına rağmen böyle bir okul açmamızdan dolayı Yılmaz Çamlıbel'le ben Beyoğlu Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılandık. Tabii morkirina wî jî li cîhanê deng da. Cara ewil bû dersxaneyekî bi kurdî tê vekirin. Lê vekirina dersxane tê pejirandin. Feqet perwerdedayîna dersxaneyê de îcaze nadin. Yanî ev jî biryarekî ecêb bû. Vakfın önemli çalışmalarından biri de aylık çıkarılan Kürtçe dergiydi. Nava zamanek kin de jî sala 2000 meha Gulanê û 2002 meha Gulanê du sal ez bûm serokê waqfê. Û nava wî zamanî de me hinkî xebat kir gorî xwe kovarek me derxist şeş hejmar Gulîstan. Xwarû bi kurdî bû, temamî bi kurdî bû, kovarekî lêkolînî bû, çandî bû, hunerî bû, wêjeyî bû. Ew jî bandorekî baş kir. Tabî ew bi xebatekî projeyî dest pê kiribû. Xisûsiyetek bi rastî sereke ya kovara Gulîstanê ez dikarim bêjim ku ew bû. Di kovara Gulîstanê de hema bêje hemû nivîskarên kurd, bi ser ku emrê wê pir dirêj nebû jî, nivîsên hemû nivîskarên kurd ên wê demê derketin. Vakıf Yönetim Kurulu yurt dışında öğrenim görmek isteyen gençlere burs imkanı yaratarak Güney Kürdistan, Uppsala ve Atina'ya öğrenci göndermek için çalışma başlattı. Mesela xebatekî girîng cara yekem bi awayekî fermî me xwest ku em xwendekarên Kurd ji Bakurê Kurdistanê bişînin li Başûrê Kurdistanê zanîngehan bixwînin. Gazetelere verilen burs ilanları sonucunda yönetim kurulu üyeleri bu faaliyetlerinden dolayı yargılandılar. Yani tabii o burstan dolayı da biz Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılandık. Ee, sadece sırf Kürtçe, e, Kürtçe bilen öğrencilere burs verdiğimiz için. Oysa bu ülkede işte İtalyan Vakfı var, İtalyan Kültür Merkezi var, Fransız Kültür Merkezi var ve bunlar burs veriyorlar. Bunlar Fransızca bilen öğrencilere veriyorlar. Yani şimdi Fransız Kültür Merkezi Almanca bilen öğrenciye burs versin. E bu Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı çok doğaldır ki Kürtçe bilenlere verecek. He? Biz de onu yapmıştık ama buna rağmen yargılandık. Yargılamalara rağmen çalışmalar durmadı ve öğrencilerin yurt dışına yollanmasına devam edildi. Û komeleke li Swêdê komelên Kurd me wan va têkiliyek çêkir. Di vê têkiliyê de me grûba yekemîn ez jî di nav de bûm. Em çûn Swêdê, Unîversîta Uppsala. Me 20 puan 20 puan ziman û dîroka ziman xwend. Îro ew kesên ku eger ez nebiçûma Swêdê, min Kurdî li wê derê hîm nebûma îro Kurdiya min ji tune bû. 1997 sonlarına e, sonlarında ben Yunanistan'a geldim. Gecikmeli de olsa 2 ay, 3 ay gibi bir süre e, gecikmeli olarak dil kursuna başladık. Bunun için de biz okul bu kurs döneminde bazı Kürtlerle de tanıştık. Başka e, yollarla buraya eğitim için gelmiş insanlarla tanıştık. Bunları tamamen e, tarafsız bir şekilde eğitim amaçlı geldiklerini ve bu konuda bize yardımcı olabileceklerini belirttiler. Ve hakikaten zaman içinde de söylediklerini uyguladılar bu insanlar. Ez bêjim wê demê hinga hingê Enstîtuya Kurdî ya li Parîsê jî mesela xwendekar bi rê kiribûne li rê gelekî wan hebû. Bi wan re em ketine têkiliyê me wek komeleya xwendekarên Kurdî yê li Yunanistanê ava kir. Em gehişte hejmara me gehişte yê xwendekarên Kurdxavê ên Enstîtuya Parîsê ya Kurdî çend ê em bêjin xwendekarên şexsiyetên siyasî Kurdî ku pismamê xwe em bêjin birayê xwe anîbûne niha bi derfetê xwe didane xwendinê. Bi wan re me me komeleyek ava kir me çar kovar deynan li ser Yûnanî me xizmeta dîrok û zimanê Kurdî jî kir lêre siyaseta Kurdî jî kir me gelekî wî. Lê ez serfiraz im yanî bê vê avayê de ji ber ku min dixwest ez bixwînim ew derfetane min xwend. Poşman im tu bêjî ne eger mirov poşman nebe ji ber ku min biryarek da wextê mirov biryarekê detin em tên hingê jî yanî min zehmetê wî jî dizanîn çi ne ez dibêm tê çi kêm zêde ez tê çi benda min bin. Em dixebitin lê wek ser ziman min çawa gotî ez hewl didem tiştekê dem tiştekê bikem bo gelê xwe eger ev ji bo me deynek bitin bi wî awayî ez vî dixwazim başta vegerînim eger yani qasê destê min têtin. O yıllarda dikkat çeken projelerden biri de yapılan bir anket çalışmasıydı. Pêşengiya wî karî Zeynelabdîn Qizilyaprak kiribû. Lê feqet hemû rêvebiriya karî weqfê jî di nav wê xebatê de cî girtin. Hem li Amedê, hem li Stenbolê, hem jî li Ewropayê li sê ciya bi ciwanên Kurd re danûstendin hatin çêkirin. Bu anket çalışmasının sonuçları ezberleri bozan yeni bilgiler ortaya çıkardı. Bi gor danûstendinan ciwanan Kurd çi dixwazin? Bi taybet bi çavê Kurda, ciwanên Kurda Kurd çi dixwazin? Li wir hate lêkolînkirin. Tiştên balkêş derketibû tabî qet ji bîra min naçe. Ciwanên li Kurdistanê dijiyan digotin piştî wê encamên wek kitêb jî hate çapkirin bi rastî û gelek jî bal kişand yanî di çapemeniya Tirkiyê de gelek ciya de cî girt. Yên ciwanên Kurdistanê digotin ku yanî Kurd azad bijîn, bikaribin zimanê xwe biaxivin, bikaribin bi zimanê xwe perwerde bibînin û bikaribin nasnama xwe bi azadî bi lêv bikin. Besî me ye. Lê ji alî din em dihatin Îstenbolê digotin na, bê statû nabe, divê statûyekî Kurda hebe. Her ku em ji Kurdistanê dûr dibûn, zêdetir ciwanê me tûjtir dibûn. Ciwanên me yên Ewropayê jî digot na, Kurdistanekî serbixwe bêtir tiştekî din nabe. Divê Kurdistan serbixwe be. Lê feqet ev ya jî tabî balkêş bû. Ciwanên Kurdistanê dijîn azadî dixwazin, ciwanên li Ewropayê dijîn zêdetir ser bi serxwebûnê difikiriyan. Tabî ev ya jî sosyolojiyekî din bû. Yanî bi rastî Îro jî meriv dikare belkî wê sosyolojiya bi rengekî lê bikole, ser wî bigere. O yıllarda çok sık sık geceler düzenlenirdi. Toplantılar düzenlenirdi. Yine bir gece düzenlenmişti. Ben de kendi eşim ve çocuğumla gitmiştim oraya. Yine rahmetli Hasan Deniz'in büyük çabalarıyla. Orada bir vakfa yardım amaçlı bir açık artırım yapıldı. İnsanlar işte nasıl katkıda bulunacak diye. Ben de fotoğraf makinamı açık artırıma koydum. O yemekte bulunan Adnan Yıldırım ve Savaş Buldan. Onlar beraber bir masada oturuyorlardı. Adnan Yıldırım o dönemin e, hatırı sayılır bir yüksek meblağlı bir e, döviz bazında bir e, parayla makineyi aldı. Fakat hemen çıktı sahneye dedi ki bu makina Ramazan Öztürk'ün Halepçe'yi katliamını dünyaya duyuran Ramazan Öztürk'ün eline yakışır. Ben tekrar ona hediye ediyorum dedi ve öyle büyük güzel bir jestle de makineyi geri hediye etti. O, o anıyı da hiç unutmam. Ben de yani işte böyle insanlar vardı. Böyle insanlar uğraşıyordu. Yani şimdi bu gerçekten hem insanı duygusal anlamda da e, heyecanlandırıyor. E, fakat sonra ne oldu? 2000'li yıllara gelindiğinde vakfın çalışmalarında bir daralma ve bir durgunluk başlamıştı. Yönetici ve üyeler arasında bu durumun sebepleri üzerine toplantılar yapıldı. Çeşitli görüş ve düşünceler tartışıldı. Üyeler görüşlerini bir kitapçık ile Kürt kamuoyu ile paylaştılar. Bu tartışmalar Kürt basınında da karşılıklı yazılar ve polemikler şeklinde bir süre devam etti. Üyeler bu tartışmalarla amaçlarının Kürt kamu işlevine uygun, etkin ve güçlü bir sivil toplum kurumu haline getirmek olduğunu her fırsatta belirttiler. Bu tartışmalar vakfın hızını kesse de özünde vakfı sahiplenici bir yaklaşım ile sürdüğü için ön açıcı ve öğretici oldu. Vakıf e, kurulduğundan sonra e, sanki bir misyonunu e, tamamlamış gibi e, biraz atıl kaldı. Bu, bu bir gerçek yani bunu görmek lazım. Ama bunun birkaç nedeni var. Birincisi bir sürü arkadaşımız yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Bazılarının sürgünleri bitti. Kürdistan'a geri dönmek geri döndüler. Bazıları e, siyasi partilere kurucu olarak gittiler ve dolayısıyla çok az sayıda bir insan kaldı burada bir. He? Bir ikincisi zaten bizim vakfımızın bizim yani çoğu arkadaşımız şöyle düşündü de büyük bir bölümü. Zaten biz amacımız Türkiye Cumhuriyeti tarihinde e, Kürt ismiyle bir kurum tescil etmekti. Bunu gerçekleştirdik dediler. He? E, ama tabii ben hep şu noktada oldum mesela. Yani tamam bunu bir şeyi tescil ettirirsiniz ama yani onun yaşaması çok önemli. Yani bunu tescil ettirdik ama bunun kapanmaması gerekiyor. Kapanmaması için de vakfın faaliyet göstermesi gerekiyor. Piştî salên nodî îca hewldanekî din dan destpêkirin. Bi gor seneda weqfê xwestin endametî çêbikin. Ez wan salan bûm endam. Kürtlerde sivil toplum kuruluş geleneği yok. Bir bu. Bu işin aslı. Bu kaçırılınca birçok şey kaçırılıyor zaten. Mesela vakfın kuruluşunda açık söyleyeyim, ben öyle kurucu oldum. Siyasi gruplar e, kontenjanı vardı. Ben bizim e, hareketin, bizim grubun, fraksiyonun, örgütün kontenjanından kurucu oldum. Yani düğme ters iliklerdi. Hinek hevalê me weqfê weka weqif nedidîtin. Yanî weka em bêjine rêxistinekî xwe didît. Em bêjine niyeta wan jî ne xerab bû yanî. Pirsgirêk ku weke koalisyonekî ava bûbû. Tercüma min Heyat tercümesi hem xebatê nava weqfê hem derva de jiyanê de rojana tiştê me sehayê de dîtiye. Bi vî awî nameşe wekif. Alışa geldiğimiz bir şey stil vardı. Şey şu, şucu olanlar, bucu olanlar işte şu, şu hizbin peşinde gidenler, şu kurumun peşinde gidenler. Yani kurumu sivil toplum üzerine oturtma çok kazanımlar yoktu. Yani bunu bunu küçümsüyorlardı. Hatta bunu savunan Kürtler bile küçümsüyorlardı bu mücadeleyi. Dediğim gibi şey vakıf vakfı bir vakıf gibi görmedi arkadaşlarımız. Görselerdi o vakıf şimdi hakikaten bir marka olmuştu. Yani bize bir marka lazımdı. Bir sivil toplum kuruluşunda gökten insan gelip e, çalıştır, çalışmayacak. Tabii ki o gelenlerin de politik görüşleri falan olacak ama yapması gereken asil işinin ne olduğunu da bilecek. Bunu akıl eden, bunu savunan bir azınlık vardı, her zaman vardı. Şimdi de olduğunu düşünüyorum ben. E, bu onların çabalarıyla ayağa kaldırılabilir vakıf. E, ama e, bir, çok zor. E, iki, e, en başta en azından büyük bir mali destek gerekiyor. E, vakfın profesyonelleşmesi lazım. Başka türlü olmaz. Yani vakıf profesyonelleşecek. Vakfa proje yaratıp hem kendisini çalışanlar, o projeyi oluşturanların e, geçimini sağlayacak hem de vakfa hatta gelir getirecek e, bir organizasyonun yaratılması lazım. Bu imkansız değil. Kürt Kav evet bir ilki başardı. İlk defa Kürt kimlikli bir kurumu resmen tescil ettirdi. Ancak ikinci önemli başarısı ise ekseri çoğunluk Kürtleri bir araya getirerek katılımcı ve demokratik bir çalışma ortamında birlikte olmalarını sağladı. Başlangıçta yasalar ve antidemokratik uygulamalar nedeniyle birçok proje engellense de önemli günlerde anmalar, gündeme dair ve tarihi konularda sayısız konferans, sempozyum, seminerler düzenledi. Ressam ve yazarların sergilerini, kitap imza etkinliklerini organize ederek senedinde yazılı görevleri yerine getirdi. Vakıf, geleneksel hale getirdiği Nevroz geceleriyle İstanbul'da yaşayan Kürtleri bir araya getirerek milli duyguları her daim güçlü ve canlı tuttu. Yine yurt dışında türdeş ve muhatap kurumlarla Kürt sorununa dair birçok konuda görüşmeler yaptı, raporlar hazırladı. Çeşitli uluslararası kurumlara sunumlar yaparak vakfın yurt dışında da tanınmasını sağladı. Tüm bunlar vakfın tescilinden bu yana geçen zaman dikkate alındığında yeterli görülmeyebilir. Ancak Kürt Kav varlığı ve mücadelesiyle adını tarihe yazdırdı. Kürtçe ve Kürt kimliği eskisi gibi açıkça inkar edilmiyorsa, en azından inkar politikası eski kaba şekliyle işlemiyorsa ve bir kabul siyaseti sözde de olsa söz konusuysa burada Kürt Kav'ın, Kürt Kav kurucularının, yöneticilerinin, üyelerinin büyük payı vardır. Hiçbir şey baştan başa iyi, baştan başa kötü değildir. Baştan başa heyecan verici değildir, baştan başa heyecan vermeyicidir. Hepsi vardır ama Kürt Kav bütün bu mücadelenin yani Türk Kürt ulusal mücadelesinin içerisinde bana göre cidden çok önemli bir yeri var. Çünkü sivil toplum kurumu bizim temel şeyimizdir, mihenk taşımız, amacımızdır, hedefimizdir. Ya min îro jî heger em bidin ber xwe ji bo Kurda rêbazeke em dikarin bibêjin tu fikir, tu siyaset, tu serok, tu rêbaz, tu nav ji hebûna miletê Kurd, ji doza wî, ji qîmetên wî ne pîroztir e. Ê malbata dimeşin, ê kesayetî dimeşin, çima ê miletekî nameşin? Yanî divê meriv derziyê di xwe rake hêja. Çû jinê yan dirêjê devalê xwe rake pêşî me re divê xwe rexne bike. Ez dibêjim ku ez bim bira weke min be yanî êdî bira weke min wisa nebe. Bira weke li ser esasekî meriv li hevdû bike û bi hevdû îtîbar bike. Wekî dûmahîk encam jî dixwazim vê tişta bêjim. Yanî her çi nakokî di vê weqfê de dibi bila bibe, Ev weqfa di qenaeta min de hê jî weqfekî pîroz e. Hê jî saziyekî pîroz ya Kurda ye. Wek hûn jî dizanin tabî dike divê meriv spasiya kedkarê vê weqfê bike ku bi rastî destpêkê de gelek zehmetî kişandin. Heta heta ê ku di vê xebatê de jiyana xwe ji dest dane hene. Sernavê xwe û sernavê serokatiya dema xwe ê dema min de rehmet kirine hemî hevalê xwe bi rêzdarî bîr tînim. Herî dawî ez dixwazim vê bêjim va damezrênêrê Weqfa Weqf û Lêkolîna Çand û Lêkolîna Kurd, Kurdqaf, ê ku bûbûne damezrênêr û gelekî emek dabûn, xizmet kirin, dilsoz bûn. Gelek ji wana jî rehmet kirine çûne ser dilovaniya xwe. Gidenleri geri getiremiyoruz. Kalanlarla yeni bir şeyler yaparak vakfı dirilmesini umut ediyorum. Kürt Kav, halkının desteği ve üyelerinin de el ele vermesiyle yeni projeleri hayata geçirmek için çalışmaya devam etmektedir. Yani dil dixwaze ku weqf wekî unîversîtekî çêke. Dil dixwaze ku weqf wekî televizyonekî beyne. Ev hinekî dil dixwaze. Ew jî ew wisa ew dikin ku di pêşiya me de demekî en kurt de ev ê werine çêkirin, werine danîn û Kurdên weqfê bibine xweyî. İnsanların bence buraya gerçekten emek vermesi lazım. 92'den bu yana yaptığı bütün, yapılan bütün baskılar, bütün olumsuzluklara rağmen ayakta kalabilmesi bunlar çok önemli şeyler. Ama e, maalesef biz e, ya çok zengin olduğumuzda her şeye arkamıza dönüyoruz. E, fakir olduğumuzda da gelince çok bir şey yapamıyoruz. Divê Weqfa Kurd bi rastî yanî xebatkarên Weqfa Kurd, rêvebiriya Weqfa Kurdî bi taybetî bikaribin di der û doreke fireh de yanî xebatekê bikin xwe bigihînin dewlemendên Kurd, xwe bigihînin ronakbîrên Kurd da ku te dî ji vê weqfê ji bo ku baş û li ser linga bimîne xwîn lazim e jê re, xwîneke nû lazim e. Ew jî çi ye? Ew xwîn jî çi ye? Eger em xwe bigihînin mensûbên civata Kurd, kesên dewlemend, Ez em xwe bidin naskirin, em xebatên xwe bidin naskirin, em projeyên xwe bidin naskirin. Mesela em bêjin ava vekirina unîversîteyekê. Ev kedek mezin e, ev ramana belgeselê. Mirov dimire, gotinên diçên dimirin lê ev namire. Ev di dîroka wexfê de Ev karê ter bilind e û bira ev mîlat be. Li ber belgefîlmê û paş belgefîlmê bira Vakıf nû va were ser. Yani bu tabii vakıf esas olarak bir hayır vakfı olarak kurulmadı. Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı bizim vakfımız. Yani Kürt kültürünü, tarihini araştıran ya da araştır, ara, zaten tüzüğümüzde incelerseniz bu böyledir tüzüğümüzde. E, bu sadece kendisi araştırma yapmayan, aynı zamanda bu araştırmaları yapan e, kişilere, akademisyenlere, kurumlara destek olan bir pozisyonda olmalıyız. Bunu şu anda ekonomik nedenlerle gerçekleştiremiyoruz tabii. Aslında e, bunu e, biraz da, daha önce de söyledim. Hem bizim yönetimimiz hem bizden önceki yönetimler çok arzulayarak bunu yapmaya çalıştılar. Fakat e, artık bunu e, bu vakfı dönüştürmemiz, ayağa kaldırmamız gerektiğine inanıyorum. Önümüzdeki süreçte e, yani bir, biraz böyle uluslararası ilişkiler kurarak da bazı şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, umarım başarılı oluruz. Ha. Peki e, hiç kafanda böyle e, özlediğin bir vakıf e, portresi var mı? Var tabii olmaz mı? Yani işte yani e, hesabında devamlı para olan, yani en az 2-3 tane uzmanın çalıştığı, dil uzmanı, tarih uzmanının çalıştığı ve bu bunun dışında bu konuda çalışan insanlara destek olan, onların kitaplarını yayınlayan bir vakıf olma arzusunu çok istiyorum mesela. Yani vakfımızın iyi bir konferans salonu olması, iyi bir arşivinin olması, e, bunlar tabii hep arzu ettiğimiz şeyler ama e, yani umarım yapacağız. Ha?